Mindara te? Bainna Arpan. Batu. Halo guys, foto-foto. Masuk TV. Ya, di situ semua dulu. Mindara te? Bainna Aran. Dolo Malili, umpatu Nia. Baris, baris. Mindara te? Bainna Arista. Dolo Makale, umpatu Nia. Mindara te? Bainna Nenena Icang, Dolo Rembon, umpatu Nenena Yenni. Tu Elin. Hah? Tu panitia kira? Coba ini toh? Tu Elin. Iya. Oh. Siapa orang beli motor toh? Keluarga dari mana? Mindara te, bainna Nenena Kori, domai Dengan Pemanikan, umpatu Bapana Arya. Mindara te, bainna Polema sama dengan Selisen, Indo Pangaloli, umpatu Bapana Devi. Pak Novel. Yes. Mindara te, bainna Pongalian Indi Aya Saloso, umpatu Tomalu. Siapa? Pertama mengenai protokol. Mari. Pangando sia passambayang langngan Puang dao tangngana langi', kumua denno upa' te dao tutu ma'pabulanta, na tontong liu kaboro' dao malotena langi'. La umbuka mintu' passakke, la ungkillang mintu' ra'pa-ra'paka, sipangalola paraya sanda, pantalla takala' pamasola nasang, pantalla tapatarima sambu'ta, la takillang lindo bayunta, naponnoi tua' sanda, nalempanni paraya sanda. Digente' tammu-tammuan malambe' sunga', rompa-rompasan matu. Kendek tu da parayanta, ra'da sipammulianan digente' sisompo-sompo madatu, sipangalola makaraeng. Mintu'na kamarintinan tama te lili'na pada dibolong, ditolepa, ditarima ma'tallo tang poka, dirande pala' ma'umurang tang tiseno. Makambanni mane te mai katangpalambiran, la kukua tang la mipomadiong ba'teng, tang la mipomalloina, sangadianna la maluang ambat ba'tengmi la umpasidundu katonan te mai katangpalambiran, belanna mintu'na katangmaupuran, tarando tang ditungkaran, malambe' tang diangkai. Mintu'na kamarintinan tu limo tama te lili'na pada dibolong, pada umpopatu-patunna, pada unnundunmo katonanna lan te lili'na alukna rante kalua'. Dikua denno upa' tama sakke sumpollo'na, pada rinding umbu pendaunanna, nadako-dako tu lupa kuki lalan, tu mete ta'urinanta, allo masakke, nakuntunna dalan, kula ama bedadi, nakumata kalambaran. Pada oto pun sumanga', bokoranna ka'tuan sunga'. Iya dong.